touch, we break. Make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. Well, we fell apart just in time. Baka kung saan man makarating yun, nakaalpas na. Doon na, oh! Lintik naman ito sa Eliza talaga. Doon na sila ng bako, doon na yun. Kunti lang sila dito. Nasira nga. Dalawa ni kasi nakakalabas na malaki. Hindi, babalik yun. Gusto ko ng langgam. Lenden! Di ba matas kala mo? Ice pa eh. Ice cream yan eh! Ice cream god! Kami nagkumpay niyan. Bayad nyo. Yung bayad. Akin na yung bayad. Bayad. Akin na yung bayad. Tignan mo yung kamay ko. Puro dagta yan. Tignan nyo. Puro dagta. Oh. Gawa yan. Oh, dagta yan. Oh, nakabota ako. Oh, tignan mo. Oh, tignan mo pa. Oh. Yung bayad. Tapos yan. Kunti na lang sila. Gawa ng naglabasan, nasira yung bakit dito. Sira yung bakod. Wait lang. Tayo dito. Ito nasira dun yung sira dun yung bakod dun. Tapos yun na sila, naglabasan na dun. Kita mo yan. Kita mo yung puti dun. Ano? Parang puti.